How una dey, my people? It's your boy and celebrity local man. Adams Rick no dey here today. I send a message. He go errand for me. Firstly, I wan talk about Portable and Kisari. If you observe, Kisari dey always tackle Portable for all him yarnings. Luckily for Portable, he catch am for GSM village. Baba, no be small fight. But we will leave that one aside. About this guy wey say EFCC boss, EFCC chairman go die in 6 months time. Baba, I hear say they don arrest that guy o. Ah, Adams Rick is back. Abeg, abeg, abeg. You don go the message come back now. I don see where boy dey send him boss message. I hope say you keep am well for me, sha. Make dem sack you. Hold am well. So what's up, guys? Na your guy be this again, Adams Link. Welcome to another crazy video. Good morning, afternoon, evening. You know, in the lane. So, guys, firstly, like this video, comment, share it on all social media platforms. Follow me on Instagram, Twitter, and of course, like this video and comment. You know, sorry for interrupting you. No wahala. Local man. So, what are you talking about? I have to introduce myself. Now, about the EFCC chairman of it. EFCC chairman. The guy wey say the man go die. The guy go die in 6 months. One thing I want to understand is, I know about the story. Sorry, make I narrate the story. Or you want No, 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 no. You know, they say I dey bully you. No, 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 for wetin? I dey take story away from am. I dey bully am. I dey try to make am, you know, strong put for the matter. For the hot seat. It took me a year to be strong o. So I dey try to make am strong put for the presentation. You understand? All right, all right. So the whole matter be say, Instablog post about EFCC chairman concerning an issue. So this mumu man, you know, it's good to person to catch cruise o, but make you know the limit and when you get of the cruise. You do what you dey wise. Make you dey take. Yeah. Because freedom after speech is not guaranteed, but everybody get freedom of speech. You fit talk as you want, but if you don talk finish, you fit face am later. Na there you go know say freedom after speech is not guaranteed. Yeah. Now I go arrest this guy. Imagine wetin this guy write. This guy said, when anybody dey comment or dey show their criticism, you can decide to criticize the man. Say this man is not doing well. Well. Tinubu should sack this man. Good and fine. This man is corrupt. Good and fine. This man is going after Yahoo boys, not even going after politician. Good and fine. But when you make statement like, "This man will die. This man will be dead in 6 months. Remember I said it." If na you, 'cause even though you be criminal, even though me I be a criminal, person tell me say I will die in 6 months. You go rethink am now. I go arrest am now. I go follow you up, eh? Yeah, I go Because now the question is that I don't know maybe the guy dey real or not. You don't know if it's a terrorist. Yes, now, so I need to think am twice. And see the guy, the guy na just ordinary person. See innocent face. Na ordinary person. You go chill for jail now, sentence am, and then you go pay. Kayode. No, only wetin wey dem don put am for that 6 months. If the man no die after 6 months, wey dem free am. What did the man come back for 6 months? Yeah, na the man put am for trouble now. Eh? You know, some things dey happen coincident. You be fit talk something wey be say you no mean wey happen, but e go happen. At the end of the day, everybody go point finger at you. I see. I for talk say e good as they arrest am o, but now make the EFCC chairman don arrest am, you go come dey think about that thing. The thing go come dey mind. You go come dey bother am. By the man. The EFCC chairman. No, normally, no, me personally, if you say na me dey that shoe, that EFCC man shoe, that the chairman shoe, I really, well, maybe I don give am house arrest, so I no fit run in case anything happen to me. Which house arrest? Know how much to keep people for house arrest? No, the man is capable now. Carry am go Kirikiri. No, capable. Na which money? Government money to put person for house arrest? No, Kirikiri must say, see, dey inform of say I still put myself in danger one way or the other. Because I don't know, personally, I don't know wetin this guy dey believe in. I don't know wetin this guy depend on for him to say that, say out. So na wetin dem wan know be that. Dem wan investigate am to know if na syndicate e be, join BK Boys or e join one of the bandits. Make dem dey plan the EFCC. What if the guy dey in spiritual way nko? His spiritual go say no too. If you dey in spiritual way, that EFCC man still dey put him life for danger. Take it or not. What I'm saying is that if na me be, I just overlook the thing because now me I go arrest am now. I go dey, if I dey see that guy, I go dey think. You think you no get rest of mind. Don't be even surprised before that 6 months. The fear fit kill that man before that time. Abeg o, abeg o, we don talk about. No, I'm just saying. Now, made of fear. Exactly. You know, I dey always tell you one thing. I dey tell you one thing. Say that guy problem, where that problem? I dey tell you one thing. Say wetin you no know, e better pass wetin you know. Because you know now, you just dey live your normal life. Make this guy go do fasting and prayer. But this man, anything no happen for EFCC chamber. If anything happen to am, you go collect. You go go for am. Before dem go prove, I don't know. Me, I just believe say the guy, you know, some people just pick phone. These people, and sometimes you know what. How person go pick phone? Dey talk say person go kpai in 6 months. That means it's so precise. No, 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 no. That is madness. That is madness. Don't. That is madness. I no go give that kind of thing. That is madness. I no go give that kind of thing. For you to pick up your phone and say someone will die. Make dem believe am say na in 6 months. I come see it in chest. Say na na me talk am. E mean say me, e get wetin be. E mean say you know now. But the man offend them in any way. That's my question. Eh? Any government official offend Nigerians in many ways. So you don't need to. So now imagine me coming out say so so person go die. What, which power I get? Well, the power na mouth, na power of the mouth. Common man like me. Common man like us. Come on. Well, I also dey talk about Portable and Kasari, Oh, Kasari, bro, it's so funny. Kisari or wetin? Wetin mean? Yeah. To me, I call am Kasari, and Kasari say if you see me run, then run now. Come we run. So me, I believe me, but me Portable get hot temper o. See land wey land that guy slap. But we Portable too dey take am easy, bro. We dey take am easy. I think say that Tony Montana song go change am. As in, that guy, him problem na follow call. Na follow call. Na him way of life, sha. I believe Portable now get. If you check the person wey go get, and now all those celebrities wey go get lasting, e take like lasting, like lasting. The way I go put am, Fame. Lasting, legendary story, lasting story for all the Nigerian musicians and now, person wey go get lasting story like Fela Kuti, na Portable. You sure? Let me tell you why. Why? Apart from the ruggedity or stupidity, Portable, where e for come, the locality wey e for come. You know wetin he build for there? He build the bar for there. Yeah, I know. He build the house for there, build some other things around am. He just dey na smoking for the environment. He just dey spread the hand. Yeah. And they love am well. And just imagine if he fit sustain this thing to dey build, to dey build, and fame still dey come in the next 5 years, 10 years, and e don be develop environment like sure, like you go be king for his. You go get your own Kalakuta. And one person get your Kalakuta, be it Burna Boy or Wizkid, all this thing, make dem don make international name, their name go fade. Eh? They'll go down, but Portable name go ring. E go turn to something at the end of, e go give am year. E go come go the Greenland there. Africa Shiraz. They'll come, they go, they drink for there on a particular. They go dey host party on a particular time for generation, generation. E go be Godfather. Godfather. Well, na Sometimes you reason out like they should check what they do. That is if this thing continue. You know, because Fela Kalakuta, they no dey carry am joke o. What they carry am joke? Who you be? You know, any man no just fit come inside enter there. So you need to trend carefully so that you go see balance am because na small space. So that na e go ruin am. Or na e go build am. Because this why life still dey danger. You know, so where you dey, if you no comot from where you dey, na dem go kill you. But if you fit succeed, see develop where you dey, man, your name go reign. No, the guy, one way or the other, we don dey talk say Portable, kati kati, Portable, Portable do that. One way, if you check it out one way, that guy is smart o. That guy is smart. That Kisari actually dey insult Portable well well. That's why the guy really need the slap. Just be say when we don see you as celebrity, we dey expect say you get something wey you go like hold back. So, but Portable sometimes no dey see himself. Portable see himself as in as if be that area guy wey be say I no dey take rubbish. Na area guy be. So you know, and if you see that very Portable again, if you see come call am say na area boy, say you go say no, he be celebrity. Respect am as a celebrity. So when he try work on himself, because for that kind of play wey he go dey fight, people like other celebrities, I don't even want call them now because this one will be say we call them, they'll say, "Well, you no compare person name." So other celebrity can never do that. Na Burna Boy, Wizkid or Davido wan enter GSM village go dey fight one guy wey no now. So when he try to build himself based on the level wey he be now. Because man, my guy just go na international music, that guy just sing come back. Yes, na I don get more than 1 million monthly listener. So on a very good day now, which I believe say this international music, for Spotify. In this international collaboration wey go, some foreigner go dey follow am too. They go dey watch him video. Yes, now. So may I get some. You see Portable, dey hate Portable. After he don insult me for social. Chama, keep the same energy. If you see me, you know say keep the same energy. As you In fact, if you keep the same energy, I go respect you. Bless you. You, I know say you no dey fear me. If person dey do kati kati for backstage, and they come see me, no keep the same energy. I know say this guy is stupid guy. Yeah, that one. Keep the same energy. Make me, I respect you. By the time we dig am, I'll say, "Kai, na This guy na man. Beat you." You say, I say, "Na man na man you be." I go respect you. You stand for back, you say stand for my face. Stand for here. Yeah, that one. Keep the same energy. That one. Do wetin Portable need. You just need to upgrade himself. Small touching, you don finish. Me no touch anything. I know you need to touch himself. No, you just continue be well. If he touch himself, he go fall. When I say touching, no, in kati kati, when you reduce am small, bro. Na the touching wey I know you don dey carry security dey waka now. You don dey carry friends. You don dey carry people dey waka now. He own na 60 BG. Well, make we still talk about this guy, these two guys wey dem recently arrest. They say Yahoo boys all smile as he banks 4 years in prison over $30 internet fraud. Say Federal High Court in Maiduguri, Borno State has sentenced two internet fraudsters, otherwise known as Yahoo boy, to 4 years in prison. And one of the Yahoo guy, you know how much it is? $30. $30 na like, let me say 40 to 50,000 naira. Now you wan go how many years in prison? 4 years. Oh boy, the judge wicked o. Just 40, 50K. I mean, think say you want say na e good for am. But that judge wicked o. See the guy sef dey smile. No, the If na me, I go smile o. Who? It's the guy sef make the arrest dey smile. Why you go smile? 4 years no be. If na me, I go smile because the thing joke for my, e go joke my face. E funny ba. Because of $50, 50,000 naira, you let me go 4 years. No, na me and you fit smile. That guy no go smile o. He dey smile for the picture. Baba, that smile na cry. 4 years no be go come o. Yeah, he dey smile. But I know, I believe why that thing, why they extend that to like 4 years now, where e happen. You know, Maiduguri, their way of all these northern stuff, they don take all those things. No be about that. Na Federal High Court, Federal High Court for everywhere. You know, maybe na Malam give am in judgment. $30. Meanwhile, una dey let politicians wey dey take billion, million, billion they are going to pay 15 million naira. You know, it's too much. For fine. Meanwhile, go away with billions. No, like me, for him going to jail based on wetin he do, No be say I dey against am o, but man, that money too small for that. That money too small for that year. You no even suppose spend one day for jail sef. No, you see if he spend. You know, normally if you spend 1 month, 2 months, e no bad. In one day, just to pay back. No, they'll tell you 1 month, 2 months to make him stop and to make other fear. Okay, For him, for 1 year, 4 years now, no, it's, No, this video na your video, so I don comot. It's much. Yeah. Okay, my people, thank you. We really appreciate.